Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali bersama saya Sambuaga Sony. Kali ini saya akan memposting burung kasu-kasu. Yang saya posting ini adalah burung kasu-kasu yang sudah saya beli dari Om Biokan 1 minggu yang lalu. Nah, itu burungnya. Itu burung Om Biokan yang saya beli dari pedagang di jalanan. Pertama kali saya beli itu sangat liar sekali. Ini sudah dapat 1 minggu yang lalu saya beli ini. Saat pertama kali saya beli di tempat makannya itu, nah itu ada pur, dan 1 hari tak kasih ulat Hongkong, 2 hari tak kasih ulat Hongkong, 3 hari tak kasih ulat Hongkong, 4 hari tak biarkan nggak ada ulat Hongkongnya. Nah, itu burungnya udah agak jinak itu. Terus kemudian karena di situ nggak ada ulat, nggak ada serangga, nggak ada ulat, burung kasu-kasu ini kayaknya kebingungan untuk mencari makan serangga. Untuk itu kita coba saja, tak kasihkan. Ini ada jangkrik yang sudah saya matikan ini satu, untuk mencoba bagaimana maukah dia mengambil dari tangan yang akan saya berikan 1 ekor jangkrik yang sudah saya matikan. Kalau dia mau mengambil tidak begitu liar, berarti itu tip berhasil. Tip saya itu berhasil. Nah, itu kebingungan untuk mencari serangga rupanya. Nah, setelah itu tak coba ya, itu ada minumannya. Sudah 1 minggu nggak saya salin, itu udah agak kotor. Nah, tak coba, tak kasihkan serangga. Ini sudah, itu rupanya agak mau mengambil. Nah, tak coba ya, apakah mau dia mengambil dari tangan. Tak goda saja seperti ini. Nah, tuh. Nah, itu seperti itu. Kayaknya dia mau mengambil ulatnya, tapi belum saya dekatkan karena masih mencoba untuk menggodanya supaya dia terangsang oleh jangkrik tersebut ya. Tak dekatkan, tak coba lah. Ini datang kan, dah tuh. Nah, tuh seperti kayak gitu. Ini saya beli Om Biokan ini 1 minggu yang lalu. Nah, tuh agak begitu, tidak begitu liar sudah burungnya, agak-agak jinak, malu-malu kucing kayaknya. Ini tak kasihkan saja. Ini belum datang lah, dia datang lah, diambil lah tuh. Nah, tuh cara untuk menjinakkan burung kasu-kasu. Begitu kawan, semoga Anda di rumah sukses untuk menjinakkan burung kasu-kasu. Apa yang kami jelaskan semoga bermanfaat untuk kita semua. Amin ya robbal alamin. Jangan lupa like atau di subscribe, mohon bantuannya kawan. Oke, kami akhiri cukup di sini dulu dengan ucapan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.